Mä kuulsin, että sä olet heroiinisotlane. Joo, heroiin on tore asi, eiks jo? Ja on küll. Jaa, oled mõnusalt pilves ja... Kurat, see on see sama hobune. See situs eelmine nädal mul aia täis. Ei, see on Ülar. Tal oli eelmine nädal kõht jube kinni. Nüüd alles sai pasale. Vaata, kus jookseb. Ja ta on mul ainuke sõber. Hobune. Tšau üldse. Keppi! Tahan keppi! Täna on Sämmi kord. Ai, ma sulle keeran. Lähen lasen paska! Kuhu sa täpselt kusesid? Sinna ja sinna.